بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Тахана вай хьахдийр дерг ширк ду, ширках лардалар, ширках гена довлар, иштта кхидӀа долуш долу даккхий къинош дуьйцуш дарс ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьахийнарг, хӀаллаквеш, лай хӀаллаквеш долу даккхий ворхӀ къа, даккхий къинош. Царах ду хьуна дуьххьара дерг الشرك بالله, АллахӀаца ширк дар, цу чу догӀуш ду хьуна الشرك الأكبر والأصغر, доккха ширк, жима ширк. ШолгӀа ду хьуна السحر, сихьралла, бозбанчалла. Цу бозбанчалла чу догӀуш ду хьуна таг тӀеверзор, таг юхатохар, яъни шен зудчунна тӀеверзор, зудчунах юхатохар. Милла валахь и бозбанчалла лелош верг, цунна реза хилларг шеко йоцуш дин чуьра араваьлла хьуна, куфр дина хьуна цо. Цундела магане мегар дац и бозбанчалла лелош волу тагана тӀе ваха, я церан сайтанаш чу вийла, интернет чохь йолуш йолу, я церан передача телевизор чохь гойтуш йолу цаьрга хьежа, я газета, журналаш тӀехь йолуш йолу гороскоп олуш йолу хӀума хьежа, еша, валь-Ӏиязу биллахӀ. Иштта и сихьр хьадош дац цунна сихьранца. Яъни цунна дарба ду хьуна Къуръан, суннатица, аяташ дешарца, пайхамаре хьадаьхкина доӀанаш дарца. Бозбанчалла бозбанчаллица хьадош дац, амма Къуръан, суннатица хьадош ду иза. Иштта даккхий къиношах ду хьуна قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق, ахь дегӀ дер АллахӀа хьарам дина долуш долу бакъо йоцуш. И хуьлийла бусалба стаг, хуьлийла керста стаг, хуьлийла башхало яц хьуна, я шуна юкъахь барт болуш, барт бина, керста наха керста стаг хуьлийла иза, я цхьа тешам белла, маршо яла чу витина бусалба нехан латтехь керста стаг хуьлийла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. Милла а валахь муӀахӀид вийнарг, яъни бусалба нахана керста нахана юкъахь барт болуш, волуш волу керста стаг вуй, и вийнарг, цунна ялсамани хьожа кхетар яц аьлла. Амма вай элар-кх, бакъо а йоцуш, бакъо а йолуш муха дийр ду нафс, дегӀ? Кхо хӀума ду-кх уьш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь билгалдина. Дуьххьара дерг النفس بالنفس, чӀиран ахь цхьа таг вер, хьан таг вийнехь, дуьхьал таг ве АллахӀа магийна ду. Я зина динехь, цхьана къонахчо зуда ялийна хилла а волуш, я зуда ялахь, я къонах боьрша стаг валахь, иза ве АллахӀа хьад хӀоттийна, АллахӀан хьукм ду, иза ве мегаш ду. КхоалгӀа дерг ду تارك لدينه, шен дин Ӏаддитинарг, муртад, дин чуьра араваьлларг, иза ве магийна ду АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. И бахьана доцуш кхин дегӀ де мегаш дац цунна, дихкина ду хьуна, валь-Ӏиязу биллахӀ. Цул тӀаьхьа даккхий къиношах ду хьуна وأكل مال اليتيم, бо берашан даьхни тӀекховдар, и даар. Зулманца. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, боху аятехь, уьш бу, боху АллахӀа, уьш бу-кх уьш харцонца бо берашан даьхни дууш берш. إنما يأكلون في بطونهم نارا, баккъала цара шайн кийрахь дууш дерг дан ма дац хьуна, юуш ерг ма яц цӀе бен. Цул тӀаьхьа даккхий къиношах кхин а ду أكل الربا, риба лелар, яар, цунах хьадаьлла долуш долу ахча хьадаар, риба ялар, хьаэцар, цигахь декъаш вахар хьо и риба лелочехь, цигахь хьо тоьшаллина хӀоттарна, и ша долу хӀума дихкина ду хьуна. أحل الله البيع وحرم الربا. АллахӀа боху аятехь, ша йохк-эцар магийна шуна, амма риба, процент бохуш долу хӀума ша дихкина ду шуна, хьарам ду шуна боху. Цул тӀаьхьа дерг хӀун ду? التولي يوم الزحف. Хьо юхавалар, бусалба нах, керста нах вовшах кхаьччу хенахь, тӀам тӀехь, чучча баханчу хенахь, букъ берзина хьо вадар цигара. И ду, амма хьо цхьа кхечу тобанна дӀакхета ойла йолуш, ниет долуш, я цхьа стратеги йолуш, тӀелата кхечу агӀо ойла йолуш валахь, хьо оцу юкъе воьдуш вац хьуна. وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Иштта даккхий къиношах, хӀаллаквеш къиношах ду хьуна, цӀена болуш болу бусалба зударшна ахь сий тӀе кховдар хьо церан, царна ахь цӀе кхоллар йоцучул, зания аьлла, я кхидӀа йолуш йолу цӀе, ирча йолуш йолу цӀераш, боьха цӀераш. Цул тӀаьхьа хӀокху динехь АллахӀа дихкина, хьарам дина кхин а къинош ду хьуна, уьш хьахаде доцу цхьадерш. Царах ду хьуна عقوق الوالدين, да-нана царна хьо вон хилар, царна муьтӀахь ца хилар, وقطيعة الرحم, гергарлонаш ахь хедар, وشهادة الزور, иштта ахь харц тоьшалла дар, والأيمان الكاذبة, ахь харц дуйнаш даар, харц дуйнашна чу догӀуш ду хьуна, АллахӀица ца болуш кхечунца ахь дуй баар, я пайхамарца дуй баар, я цхьа кхечу къонахчунца дуй баар, цунна дахарца дуй баар, я стигалца, латтаца ахь дуй баар, валь-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀца бен дуй ма баалахь. من كان حالفا فليحلف بالله, пайхамарс ма-аллара, милла валахь дуй бууш верг, цо дуй буийла АллахӀца, субхьанаху ва таӀала. Иштта къиношах даккхий къа ду хьуна إيذاء الجار, лулахочунна ахь зе дар, маттаца, куьйгаца. وظلم الناس في الدماء والأموال والأعراض. Иштта даккхий къиношха ду хьуна ахь зулам дар, цӀий Ӏанадарца бусалбанех, والدماء, церан цӀий Ӏанадарца, церан даьхни тӀекховдарца, церан сий тӀекховдарца, وشرب المسكر. Иштта корта бахош долуш долу муьлхха а малар, ахь малар, иза даккхий къиношха ду. ولعب القمار, азартный играш хьо ловзар, ахча юкъе а дуьллуш, цхьа совгӀате са а туьйсуш долуш долу и муьлхха а и азартный играш мегаш дац, хьарам ду. Я хьан даьхни оьшуш ду цигахь, я ахь толам боккхуш бу цигахь, юкъийлан хӀума йолуш. Иштта мел долуш долу и ловзар хьарам ду, والعياذ بالله. Цул тӀаьхьа даккхий къинош, والغيبة, гӀийбат ду хьуна. ГӀийбат хӀун ду аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: ذكرك أخاك بما يكره. Букъ тӀехьа ахь бусалба вашана алар, хьахавар ду-кх цунна ца дезаш долу хӀуманца. Иштта даккхий къиношха ду النميمة, намимат ахь яржар бусалба нахана юкъахь, яъни мотт эладита ду-кх ахь лелош долу бусалба нахана юкъахь. И стаг لا يدخل الجنة, хьадиса аьлла, ялсамане гӀур вац хьуна аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.